Hello friends, 31/07/2023 to 2022 ka 05/08/23 ni narokno billi number nai narok chajak hangka play khaimano chajak play takari kintu waisa si phainai ba wani si phainai waisa wani ni para taita thungdi o willi number no willi number thangnani narok naidi tinini note khaina di abono sabrum no thungdi aro ekbar yakha duibar jodi success wngkha hangka tai narok ta thungdi 96 21 69 93 66 15 87 43 35 74 63 37 abono willi number friends song narok sajak play khadi sajak play takari okay narok asungno rikha willi number narok onon bisingo waisa no success wngkha hangka tai play takari bai tini bagai asungno narokno khnani bagai narokno 31 tarik ni bagai narokno number iwano house iwano guti kom no rinai tabo ara success wngnai enkai narok actually friends narokno ang koyo narok nangnangya comment takhadi andu pandu comment takhadi musuk soi abai comment khok sitra kok bai comment takhadi narok no ang thungdi hinui hatiya narok thungna musuke thungdi thungna musuke ta thungdi asuk narok comment no hamya khok sitra narok takhadi nungbo bokong para angbo bokong para nungbo te prasa angbo te prasa sung jotono mili lai sitonglai nangno enkai narok comment khaipano khok sitra kok ta sari sungno ang narok no koimo।